Maca nekkni tura akka ur icfin les supporters-nni n la JSK i yeqqaren akka nekkni tura akka, asmi akkenni yella ɣef uqerru n la JSK Crif Mellal, anda tuɣal-d, yuɣal-d, amek i s-qqaren, tazzla d la JSK, imi trebbeḥ, tqeɛɛed l'équipe cwiya, surtout aseggas amezwaru. Donc tura, tura daɣenni aql-aɣ nettraǧu ma d-ibin kra deg mi d-tewweḍ Mobilis, surtout deg mi atan bdan les recrutements, le mercato useggas-akini, amek, est-ce que ad yuɣal akka tura nekkni akka neɣ xaṭi? Donc bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ isallen ineggura i d-iqqaren belli tamezwarut, la direction n la JSK tinstali le nouveau staff, le nouveau staff i d-tettwalim akkagi, nouveau staff technique. Donc iḍelli i stalin ɣef uqerruy-is Ɛebdelḥaq Ben Cixa, l'entraîneur en chef, Farid Zemmiti akked Mohamed Lasset d isleɣmayen imɛawnen, Farid Belmellat, l'entraîneur des gardiens de but, et Kamal Boudjennan, préparateur physique. Donc voilà d acu i d-yeffɣen iḍelli sɣur terbaɛt n la JSK i d-yeqqaren belli, voilà, donc c'est waki le staff technique useggas-akini amek ara yexdem ar zdat, ma d-yawi kra, ur ẓriɣ ara tura, ad nwali kul yiwen amek i yeqqar, kul yiwen amek i yettkritiki, meɛna il vaut mieux ad nerjut, ad nwali, xas akkenni acḥal d abrid ad s-nini ad nerju, taggara imahat ad d-yawi aɣbel, ncallah aseggas akk ur d-yettawi ara aɣbel, imahat ad d-tuɣal la JSK ɣer ubrid-is. Balak kan ad d-nawi diɣenni le programme i d-tessufeɣ la JSK ɣef la reprise, ma tebɣam ad tt-id-twalim, la reprise, ha-t-a dakini, voilà. Ɛla ḥsab la direction n la JSK, nnan-ak la reprise sportive pour la saison est programmée pour ass-akini alamma d 20 juillet. Ad bdun ad d-ssawḍen yimyuraren, ad sɛeddin les visites médicales, umbeɛd test d'évaluation physique des joueurs, umbeɛd le 20 juillet, c'est la reprise avec l'entame de la préparation de la saison sportive 2024-2025. Voilà donc d acu i d-txebber la JSK iḍelli, amek ara d-tili la reprise. Mais le recrutement, pour le moment, il n'y a pas grand-chose, min ɣir rebɛa imyuraren neɣ tlata imyuraren d yiwen uɛessas n les bois. Voilà, donc amezwaru i d-recruter la JSK, bien sûr, d Gaya Merbaḥ, i d-tettwalim akka dakini, c'est le gardien i d-recruter. Sin ɣer-s trecruti-d, sin ɣer-s tewwi-d Mohamed Amin Madani, i d-tettwalim akka dakini, Mohamed Amin Madani, c'est un défenseur central. Sin ɣer-s trecruti-d, amek i s-qqaren, Laḥmri Ayman Abdelaziz, c'est un ailier gauche, i d-tettwalim akka dakini. Sin ɣer-s trecruti-d Malien, Kanouté Sadio, c'est un milieu central. Donc, wakini i d amyurar wis rebɛa i d-recruter la JSK. Ulac ismawen imeqqranen, d ṣṣeḥ, c'est la réalité. Ayɣer? Ur nefhim ara. Llant les hypothèses les plus plausibles. Tamezwarut, llan wid yemyuraren niqal imi ahat tebɣa ad ten-id-tawi la JSK, mi xtaren ad ruḥen ar CRB, ad ruḥen ar l'USMA, ad ruḥen ar Lmuludya. Ayɣer? Axaṭer d tirebbuyaɛ ad urarent la compétition africaine. Donc, un joueur, ad ak-yini akken yebɣu yili lḥal, xas ad yi-d-fken idrimen kif kif am JSK am Lmuludya, mais ad ruḥeɣ ar Lmuludya axir, axaṭer dinna tella la compétition africaine, ad évoluer, llant les primes, les primes mačči kan le salaire, yernu ttwaxellaṣen bien dinna, u plus, yeɛni, l'image n trebbuyaɛ-nni, imi rebbḥen iseggasen-agi iɛeddan, am CRB tettawi les championnats, Lmuludya atan tuɣal tewwi championnat qrib i terna la coupe. Donc, imi ixeyyer yiwen, ad ixeyyer ad iruḥ ar din, ur d-ittruḥ ara la JSK. La JSK, axaṭer wulfen-tt yimyuraren, c'est l'instabilité, l'instabilité de l'effectif, l'instabilité des entraîneurs, l'instabilité des dirigeants. D aya akk i t-yettaǧǧan belli la JSK, c'est un repoussoir. Teqqel c'est un repoussoir. Xas yeɛni tura se mobilise normalement, tamsalt n tedrimt tekfa, plus yeɛni qqlen-d wid yessnen le football, akka am Meddan, akka am Nudan, akka am wiyaḍ nniḍen. Donc ça a une importance, ça a une importance. Normalement, wikini ad d-rren kra udem n zik n la JSK pour la rendre attractive ar zdat. Mais mačči aseggas-akini, aseggas-akini ma ṣaḥen-d kra n les joueurs akka sya u sya, d lɛali, ma ulac, ur umineɣ ara un bon joueur, un très bon joueur, ad d-nini un très bon joueur, ur umineɣ ara ad d-iruḥ ar la JSK, ad yeǧǧ Lmuludya neɣ CRB neɣ l'USMA ara yuraren des compétitions africaines. Ur umineɣ ara, ur umineɣ ara, c'est ça la réalité. Donc, d wikini, tagi d ssebba. Tella ssebba nniḍen, ssebba nniḍen, peut-être, yezmer lḥal, akken teẓram, imyuraren-nneɣ ḥemmlen ad uraren d les entraîneurs étrangers, ad tɛellmen ɣur-sen, ad sen-mlen, ad ten-welhen, ad sɛun lɛalaqa bac imbeɛd ad ten-ssufɣen ar wanda nniḍen. Donc, c'est très important akini. Nekkni, aseggas-akini akken teẓram, le staff il est complètement algérien. D lɛali-t, ma twaliḍ Ben Chixa quand même la dernière fois, yewwi la coupe de la CAF l'USMA. Mais imyuraren n tmurt sɛun toujours une idée subjective ɣef les entraîneurs n tmurt. Acuɣef? Ttkukrun le favoritisme, ttkukrun ad yettwaḥqer, ttkukrun, donc ad ixeyyer peut-être anda nniḍen, ur yettruḥ ara ad iwali un entraîneur di Lmuludya, neɣ ad iwali un entraîneur i CRB neɣ i JSK, ur s-iɛǧeb ara ma tmurt, ma tmurt ur s-iɛǧeb ara. Ma iwala-t l'entraîneur il est étranger, yeẓra winna, c'est la qualité technique kan ara t-iselken. Ur ttili ara d subjectivisme. Ɣef wayakini, imahat ad yeṣɛeb la JSK ad d-tawi imyuraren lɛali aseggas-agi. Qabel, tura ma tklasi di le podium, yezmer lḥal ad tintéresser les joueurs, ad ten-id-tawi, ma d aseggas-agi icebba-d Rebbi ma tewwi-d kra d lɛali, ma ulac, ad neṣber, ad neṣber. Voilà, tanemmirt, d waki kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, isallen n wass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, imi d-teqqimem yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.